Mir sinn haut de Mëtten an der Stad a mir hunn e puer Fotoe matbruecht a mir hunn eis e puer Stater geschnappt a wollten hinnen e puer Froen zu deene Fotoe stellen. Dunn hu mer se gefrot, ob si eis dës Persounen ernenne kënnen a ween hinnen dann am sympatheschste schéint. Natierlech wollte mer och wëssen, mat weem d'Stater dann am léifsten eng Taass Kaffi giffen drénke goen. Do you know these two women? I know the one on the right, I think. Jo, ech mengen. Yes. Is it Princess Diana? Princess Diana. Jo, d'Diana an d'Heidi Klum, jo. Jo, dat do ass Heidi Klum an dat do ass d'Diana. Jo, d'Lady Di an d'Heidi Klum. A ween wierkt Äech méi sympathesch? D'Diana. Princess Diana. I suppose the one that you know better, Diana, I suppose. Mat weem giff der dann éischter eng Taass Café drénke goen? Mat kengem. Diana. I think just her empathy and compassion. I think it'd be really interesting to talk to her. There could be more personality in the German model. Wann der misst. Da wier et d'Lady Di. I'd take the two of them if I had the choice. Jo, onbedingt d'Lady Di. Mee et ass jo net méi do, leider. Also elo näischt wat mech wierklech interesséiert. Kënnt eis déi dote Persounen benennen? Ech mengen dat do war dee wou sech iwwer Busser an der Stad beschwéiert huet, François Bausch. Jo, dat ass den VG Vullegast. Dat ass de Juncker, oder? Hie schafft esou bei iergengem onnéidege Ministère. An de Jang. An wee vun deenen. Cousin. Hie gesäit awer aus wéi Politiker, ech si ganz éierlech mat iech. Jo, definitiv. Jo. Also ass hien net den Affekot oder sou? Dat ass de Gaston Vogel! Jo, richteg, richteg, richteg. Wie vun hinnen ass Äech méi sympathesch? Oh, de Cousin. Lui ça se voit c'est un raciste, lui ça se voit que il veut montrer trop qu'il est gentil alors que c'est un démon. Dieser Mann. Deen doen ass mer awer och sympathesch, wann e sou explodéiert. Er lacht, er hat ein freundliches Gesicht. Celui de gauche il a l'air plus drôle. Hien, well hie wëll net dass Busser duerch d'Stad fueren. A mat wee vun deenen zwee giff der éischter eng Taass Kaffi drénke goen? Mam Här Asselborn. A firwat net mam Här Vogel? Oh, ech soen dat net, ech hunn deen och scho dacks begéint. Bah moi ça dépend, après c'est lui qui paye l'addition, moi ça me va. Mam Garçon Vogel, jo, ech stëmmen definitiv zou. An hutt der en och schonn an der an der Groussgaass begéint? Jo, do sutz en och schonn eng Taass Kaffi ze drénken. Il s'appelle comment? Attends, moi j'ai deviné. Jean-Paul, Jean-Paul qui? Jean-Paul Pierre? Jean Asselborn. Kennen Sie diese zwei Herren? Weder noch. Ma hei ass de Grand-Duc an dat hei ass de Yanny Miersch. De Grand-Duc. Ja, genau. Und und wer kommt Ihnen sympathischer vor? Ja, sind allebei sympathisch. Also kann ich 1, 2, 3 wählen oder nur die beiden Bilder? Ich, ich würde mit, äh, mit dem jungen Mann. Ja, ja. Also sie am meisten, dann er und dann er. Les deux ont l'air assez, assez cool quoi. Ils ont euh, l'air bien dans leurs habits au moins. Er ist übrigens der Großherzog. Er hat hier sein, er, er hat hier okay. sein Es tut Büro. mir schrecklich leid, äh, dass ich ähm, ihn nicht erkannt habe. Ja. Can you tell us who the people in the pictures are? Heidi Klum. Äh, Dings ass de Gaston Vogel, oder? Ja, Heidi Klum. Genau. Natierlech. Fuck, ass dat dat däitsch Model do? I don't know who that is. Okay. Me neither. So, who seems the most. Ah, the friendliest. Yeah. Heidi Klum. Okay. Bon, je préfère la jeune dame. Heidi Klum. Okay. So if you had to go take a drink with someone, it would be? Obviously Heidi Klum. Bon, pour boire un verre, monsieur est bienvenu aussi. Heidi Klum. Okay. She's amazing. Kennt der déi zwou Persounen? Yeah, Lady Di and the other one, I don't know. Ween ass Äech méi sympathesch? She looks a little bit, she looks a little bit sad. A mat weem giff der éischter een drénke goen? Diana. Firwat? Dat ass einfach méi sympathesch wéi. If it was possible with Lady Di. Yes.